Rúmlega 300 aðgerðum á Landspítalanum hefur verið frestað undanfarið ár vegna manneklu, skorts á legurými eða vegna bráðaaðgerða sem gengu fyrir. Einn af hverjum fjórum starfsmönnum hjá vinnueftirlitinu upplifir einelti eða ofbeldi af hálfu stjórnenda. Sérfræðingar segja neyðarástand ríki á stofnuninni. Tveggja mánaða friður á Gaza-svæðinu hefur verið rofin. Eldflauga árásir hafa gengið milli Ísraelsmanna og Palestínumanna og hætt á frekari átökum. Sprengjusveit Landhelgisgæslunar fargaði 150 kílóum af dínamíti í Njarðvík í gær. Aðgerðin ein sú umfangsmesta sem sveitin hefur farið í. Kænska og ágætis íslensku kunnáttu einkennir góðan skraflara, segir skipuleggjandi Íslandsmeistaramótsins í skrafli sem haldið í sjöunda sinn helgina. Gott kvöld. 314 aðgerðum var frestað á Landspítalanum undanfarna 12 mánuði vegna manneklu, skorts á legurými eða vegna bráðaaðgerða sem gengu fyrir. Meðal biðtími eftir aðgerðum styttist en þó enn alltaf 10 mánuðir. Biðtími eftir ýmsum aðgerðum á Íslandi langur. Þrátt fyrir að tekist hafi að saxa nokkuð á biðlistana undanfarið ár og meðal biðtími eftir öllum tegundum aðgerða styttist, biðin í flestum tilfellum umfram við miðunarmörkum ásættanlega bið að mati landlæknis. Lengst biðin eftir brjóstholts skurlækningum, en þar var meðal biðtími 10 mánuðir síðasta september. Þá var meðal biðtími eftir bækluna skurlækningum 9 mánuðir og 6 mánuðir þegar komað barna skurlækningum. Stysta biðin var eftir heila og tauga skurlækningum eða 2,5 mánuðir. Biðtími að styttast og það að þakka Fyrst og fremst frábæru starfsfólki og dugnaði í læknum og hjúknarfræðingum og öðrum og sömulegði samstarfi við heilbrigðisráðuneytið, við sjúkrahúsið Akureyri og líka við heilbrigðisstofnun Vesturlands á Akranesi. Ásættanlegt að fólk þurfi þó að bíða í þessa mánuði? Það auðvitað alltaf markmiðið að enginn þurfi að bíða en það eðlilegt að það séu alltaf einhverjir verkefnalistar sem fólk þarf að bíða eftir. Landlæknisembættið með ákveðin viðmið. Og landlæknisembættið náttúrulega okkar eftirlits aðili og við stefnum mjög hart á þau markmið. Alls þurfti að fresta 314 aðgerðum frá október í fyrra til 1. október í ár vegna manneklu, skorts á legurými eða vegna bráða aðgerða sem gengu fyrir. Til að mynda þurfti að fresta 87 bæklunarskurð aðgerðum, 14 barnarskurð aðgerðum og 53 kvenskurð aðgerðum. Frestunum aðgera fyrir ekki fækkandi, þrátt fyrir að biðtími styttist. Það auðvitað mikið átak í gangi við að stytta meðal biðtímann og það auðvitað mikilvægt tæki til þess að draga úr frestunum á aðgerðum. Við sömulegis að skoða hvernig við getum keyrt betur saman bráðaþjónustuna og síðan þjónustuna sem flokkast undir valkvæða starfsemi eins og sagt sem að þýðir það að það eru sem sagt biðlista aðgerðirnar. Þannig að það stöðug vinna í gangi við að bæta þetta. Mikil ólga meðal starfsmanna vinnueftirlitsins sem saka yfirstjórnendur kynbundið áreiti, einelti og ofbeldi. Forstjóri eftirlitsins segir að óánægjuna megi rekja til nauðsynlegra skipulagsbreytinga og uppsagna til að rétta af rekstur stofnunarinnar. Félags- og jafnréttismálaráðherra skipaði forstjóra vinnueftirlitsins Hönnu Sigríði Gunnsteinsdóttur í desember. Hún hóf skipulagsbreytingar ásamt því að breyta starfskjörum sem samkvæmt heimildum fréttastofu kom starfsmönnum í mikið uppnám. Kristni Tómasinni fyrir lækni hjá vinnueftirlitinu og staðgengli forstjóra var sagt upp störfum í maí. Síðan þá hefur engin læknir verið starfandi hjá vinnueftirlitinu sem samkvæmt lögum skylt að hafa lækni í þjónustu sinni með sérþekkingu sem tengist starfinu. Síðan í vor hafa minnst 10 starfsmönnum verið sagt upp eða þeir hætt. Í svörum Hönnu Sigríðar við fyrirspurn fréttastofu segir hún breytingarna nauðsynlegar til þess að færa innra skipulagsstofnunarinnar nær þörfum nútímans. Óánægja við slíkar aðstæður sé fullkomlega eðlileg, stjórnendur hafi skilning á því og unnið sé að því að bregðast við henni. Sameyki stéttarfélag velur árlega stofnun ársins. Þar vinnueftirlitið fjórða neðsta af 162 stofnunum og mælist ánægja og stolt hjá starfsfólki sérlega lítið. Í kjölfarið var ákveðið að ráðast í dýpri könnun á innra starfsumhverfi. Hanna Sigríður lét fyrirtækið Líf og Sál gera starfsmannakönnun í september og voru niðurstöður kynntar fyrir starfsmönnum miðjan síðasta mánuð.
Þar kom fram að einelti mældist rúmlega 25%, ofbeldi 8, kynbundið áreiti 3,4 og kynferðsleg áreitni 1,7%. Hátt hlutfall upplifði starfsandan ekki góðan og 75% hafa orðið vör við baktal gagnvart vinnufélögum. Nafnlaust bréf var sent á fréttastofu þar sem farið var ítarlega í óánægju starfsmanna hjá eftirlitinu. Í bréfinu segir að staðan sé sérstaklega vandræðileg enda eigi vinnueftirlitið að hafa eftirlit með, ráðleggja og hjálpa öðrum fyrirtækjum. Þar eru nefnd dæmi framkomu yfirstjórnenda í garð starfsmanna og fullyrt að karlmönnum stofnunarinnar finnist þeir verða fyrir kynbundnu áreiti. Hanna Sigríður segir að allar ábendingar slíkt séu teknar alvarlega. Búið sé að samþykkja nýja viðbragðsáætlun sem taki á tilkynningum sem þessu. Hún segir það mikilvægt að starfsmenn nýti sér hana ef þeir telja á sér brotið á einhvern hátt. Þeir sérfræðingar sem fréttastofa ræddi við málið í dag segja ljóst að neyðarástand ríkir á stofnuninni. Þá staðfesti Árni Stefán Jónsson, formaður Samegis, að mál vinnueftirlitsins hafi komið á borð stéttarfélagsins. Það hafi sérstaklega verið vegna skerðinga á starfskjörum og samskiptavandamála. Átök milli Ísraelsmanna og Palestínumanna eru hafin að nýja eftir tæplega 2 mánaða frið. Eldflaug árásir hafa verið gerðar á víxl og nú síðast fjall einn í árás Ísraelsmanna á Gazaströndina. Þessi sjón hefur ekki sést í Gaza í næstum 2 mánuði, en þarna sést þegar ísraelsk herflugvél varpar eldflaugum á vopnaframleiðslu og herstöð Hamas-samtakana í nótt. Þetta var svar við eldflauga árás Palestínumanna á suður hluta Ísraels, þar sem eitt hús skemmdist en ekkert manntjón varð, þó að skemmdir hafi verið nokkrar. Í árás Ísraelsmanna á Gaza féll einn maður og 2 særðust. Þar voru ummerkin einnig nokkuð greinileg og ljóst að þar skemmdist meira en aðeins aðsetur Hamas samtakana eins og stefnt var að. Þetta er makan yani makan madani. يعني لو واحد دعم له مصيف جارنا واحنا بنقعد فيه يعني هيك بعد العشاء ونسهر فيه يعني لا في يعني لا عساكر ولا حاجه مدني يعني نظام شاليه او مصيف Friðsamt hefur verið á Gaza síðan í byrjun september en palestínumenn og ísraelsmenn hafa barist þar mikið undanfarin áratug. Ekki hefur komið fram hvað var til þess að palestínumenn létu til skarar skríða núna en palestínumenn hafa mótmælt vikulega síðan í maí takmörkunum ísraelsmanna á veiðum sjómanna í Miðjarðarhafinu. Hamas-samtökin segja Ísraelsmenn bera fulla ábyrgð ef allt fer úr böndunum og það það sem sérfræðingar óttast að gerist núna og að stríðsátök hefjist enn einu sinni. Hingað heim. Það var gröfuþjónustaninn Njarðvík sem átti sprengiefni sem lögregla, landhelgisgæsla og samstarfsaðilar fjarlægðu úr gámi í Njarðvík í gær. Starfsmenn fyrirtækisins kölluðu eftir aðstoð í gærmorgun þegar þeir tók eftir því að dýnamíti væri farið að líta illa út. Í kjölfarið hófust umfangsmiklar aðgerðir sem lauk á 9. tímanum í gærkvöld þegar efnið hafði verið fjarlægt. Ríma þurfti nálæg íbúðarhús og loka götum og meðan á aðgerðum stóð en 150 kíló af dýnamíti voru í gámnum. Þetta kemur alltaf upp öðru hverju og hérna en það sem kannski óvenjulegt við þetta magn og staðsetningin hún var svona þetta með því svona stærri verkefni sem við höfum fengið og sérstaklega út frá þessum rýmingum sem þurfti að fara í gang. Þegar dýnamíti fer að leka og að fara að svitna og skilja sig þá er það hættulegt og þá það náttúrulega sérstaklega gagnvart höggi eða einhverjum utanakomandi áhrifum en sprengiefni yfir höfuð hættulegt og bera að bera umgangast af með virðingu. Kosningabaráttan komin á fullt í Bretlandi. Boris Johnson ætlar ekki að ganga í bandalag með Brexit-flokknum eins og flokkurinn skoraði á hann að gera. Leiðtogi skoska þjóðarflokksins vill kappræður sjálfstæði Skota. Aðeins eru 3 dagar síðan ákveðið var að kosningar eru í Bretlandi 12. desember. Flokkarnir eru hins vegar strax farnir að setja sig í stellingar og það gerði Brexit-flokkurinn í gær með tilboði til íhaldsflokksins að hætta við útgöngusamning Breta úr Evrópusambandinu. The real deal is a Leave alliance that delivers a genuine Brexit. I hope that common sense prevails over the course of the next 2 weeks. We are prepared, all of us in the Brexit party, to put country before party, and we put that appeal out to Boris Johnson
and others in the Conservative Party. Þessu var fálega tekið af forsætisráðherra Bretlands og leiðtoga íhaldsflokksins. I ruled out a pact with everybody because I don't think that it's sensible to do that. We're proud of our beliefs, we're proud of our one nation conservatism. En skoski þjóðarflokkurinn ætla sér stóra hluti. Leiðtogi flokksins sagði í ávarpi til stuðningsmanna sinna í dag að skotar væru á krossgötum sem hvorki Boris Johnson né Jeremy Corbyn leiðtogi verkamannaflokksins gætu leitt á í gegnum. En báðir hafa verið á móti sjálfstæði Skotlands. And my message and my challenge is this. I'll debate either of you. I will debate both of you anytime, any place. So stop running scared and come and justify why Scotland should not be independent. Framkvæmdir við endurbætur á veginum milli Þórshafnar og Bakkafjarðar eru nú í fullum gangi. Barátta fyrir bættum vegi fyrir botni Bakkaflóa hefur staðið í áratugi. Allt frá því Langanesbyggð var til við sameiningu árið 2006 hefur verið krafa bættar samgöngur milli þéttbýlisstaðanna í sveitarfélaginu, Þórshafnar og Bakkafjarðar. Þar á milli eru 40 kílómetrar og stærsti hlutin malavegur Brekknaheiði og Langanesströnd. Endurbætur á ríflega 20 kílómetra kafla standa nú yfir. Sveitarstjórinn í Langanesbyggð segir uppbyggingu á veginum eina af forsendum þess að hægt verða styrkja byggð á Bakkafirði. Hér hefur verið vondur malavegur mjög lengi og hefur verið, hér eru tvö þorp í Langanesbyggð eða byggðakjarnar sem sem sagt Bakkafjörður og Þórshöfn. Og í rauninni hefur varla verið vegasamband á milli, þannig að þetta er alveg svakalega mikla þýðingu fyrir sveitarfélagið. Íbúar í Langanesbyggð hafa í áratugi barist fyrir því að vegurinn hér fyrir aftan mig verði lagaður. Nú sér loksins fyrir endan á þeirri baráttu. Þessi hluti í 2 ára verkefni og í beinu framhaldi á svo að fara yfir í Brekknaheiðina sem heiðin hérna bak við okkur og yfir á Þórshöfn. Og ég reikna með að það taki 2 ár. Þannig að eftir 4 ár getur þessari áralöngu baráttu bara verið lokið. Já, en þá tekur bara eitthvað annað við. Dæmir að tryggingafélög í Kaliforníu hafi sagt upp tryggingum hjá þeim sem búa á hættusvæðum vegna skógarelda. Nýr eldur kviknaði nær í Los Angeles í gær í fyrri nótt og nær yfir ríflega 30 ferkilómetra svæði. Nýja eldurinn heitir Maria og brennur nær í Santa Pola vestan við Los Angeles. 11.000 manns þar og í nágranna bæjum hafa þurft að yfirgefa heimili sín. 2 íbúðarhús hafa brunnið. Það bætti svo ekki úr skák þegar kviknaði í endurvinnslustöð í þorpinu Atwater í gærkvöld. Svartan reyk lagði frá stöðinni sem jók enn á loftmengunina sem stafar af eldinum. En það fleira sem fólk þarf að hafa áhyggjur af en loftmengun og eignamissir. Tryggingafélög hafa afturkallað tryggingar hjá 350.000 Kaliforníubúum sem teljast búa á hættusvæði. Við það eru margir ósáttir. I've paid thousands and thousands of dollars in premiums and insurance and never gotten a cent back. Where are you now? Looking. You're still looking. So do you feel betrayed by your insurance company? Absolutely betrayed. Dæmi eru að fólki bjóðist trygging á 5-földu verði frá því sem það borgaði áður. Og yfirvöld segjast ekkert geta gert án þess að lagabreyting komi til. Og meðan sér ekki fyrir endan á eldunum í Kaliforníu, í það minnst að geta slökkviliðsmenn ekkert sagt hvenær hægt verði að ráða niðurlegum þeirra. Mjög hefur dregið úr áfengisdrykkju á Grænlandi og eru orðin minni en í Danmörku. Sérfræðingur í forvörnum og vegum grænlensku landstjórnarinnar óttast þó að drykkja aukist á ný eftir að bann við áfengisauglýsingum var fellt úr gildi. Alkóhólismi og neysla kannabisefna er stærsta einstaka lýðheilsu vandamáli á Grænlandi og helst oft í hendur við ýmis félagsleg vandamál og andleg veikindi. Þetta hefur slæmar afleiðingar fyrir mörg börn, ungmenn og fjölskyldur. Þess vegna hefur lögð áhersla á að draga úr drykkju. Alkoholforbruget det gået ned siden 1987. Þá var innflutningur á áfengi 22,2 lítrar af hreinum vínanda á hvern íbúa 14 ára og eldri. Í fyrra var innflutningurinn aðeins 7,4 lítrar á mann. Der har været en hel del forebyggelse, og der har været forskellige lovgivning på alkoholområdet, som har gjort at alkoholforbruget er gået ned. Svo vel hefur tekist til að draga úr drykkju grænlendinga fyrir 8 árum varð hún minni en drykkja Dana. Í janúari fyrra voru áfengislögin hert til muna og byggðist þá tillögum frá Alþjóða heilbrigðisstofnuninni. Alkoholavgiften er rett høy í Grønland. Þá voru settar hömlur á það hversu mikið áfengi má kaupa í hverju mánuði. Det er for eksempel afskærmning í butikkerne. Det er reklameforbud. Det er et kursus í hvordan man sælger og udskænker alkohol.
Ný landstjórn ákvað að auka frjálsræði á nýju og í júní voru lögin afnumin. Þannig jókst á ný aðgengi að áfengi, sýnileiki þess og markaðsetning. De ni måneder, hvor i 2017 til 18, hvor lovgivningen den fungerede, da alkoholforbruget gået ned med 1 liter per person over 14 år. Så du synes det er ikke så godt, at det har ændret det igen? Med forebyggelsesøjne, så er det ikke godt. Ja. Men så må vi ind og forebygge på andre områder. Yfirlitssýning á verkum Guðjón Samuelssonar húsameistara var opnuð í Hafnarborg í Hafnarfirði í dag. Á sýningunni eru teikningar, ljósmyndir og líkön af byggingum Guðjóns ásamt ýmsum tillögum sem ekki urðu að veruleika. Og þar er Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður. Já, sýningin er sett upp í tilefni þess að öld er liðin frá því að Guðjón lauk háskólaprófi í byggingalist. Fyrstur Íslendinga árið 1919 og var síðan árið síðar skipaður í að húsameistari ríkisins. Og hér hjá mér eru sýningastjórnir, Ágústa Kristofursdóttir og Pétur Ármannsson. Ágústa, hvað ber að líta á þessari sýningu? Nú, við sjáum hér ævistarf Guðjón Samuelssonar húsameistara ríkisins. Eins og það birtist okkur í ljósmyndum, teikningum Guðjóns, skipulags uppdráttum og gripum úr hans eigu og síðan tilvitnunum í hans sjálfan. Það sem hann segir okkur frá húsunum sem hann teiknaði. Akkurat, Pétur, það er ótt að segja að Guðjón hafi verið frumkvöðla á mörgum sviðum, ekki satt? Jó, Guðjón er náttúrulega sá arkitekt held ég sem að flestir Íslendingar kannast við og byggingarnar hans eru fyrir löngu orðnar táknum bæði staði og stofnanir í íslensku samfélagi. Þannig að hann skapaði ákveðin mynd heim með sínum verkum sem eru bara orðnar hluti af þjóðasögunni á 20. öld. Auk þess sem að mjög margir eiga minningar tengdar hans byggingum og hann var mikill þáttakandi í því að nútímavæða Ísland ásamt sinni kynslóð, lagði grunnina skipulagði bæja og í rauninni ákveðinni fagmennsku í því að reisa hér opinbera byggingar með sem að standast erlendan samanburð. Ágústa, hvernig er þetta að koma á skoða? Já, það er opið í Hafnarborg alla daga nema þriðju daga og það er ókeypis aðgangur sem er skemmtilegt og sýningin stendur til 12. janúar og ég hvet sem flesta til að koma og njóta hennar af því að það verður langt þangað til að allt þetta efni verður dregið saman á eitt stað aftur. Frábært, takk fyrir þetta Pétur og Ágústa og við sendum aftur upp í Efstaleiti. Takk fyrir það, Ingvar. En skraflarar komu saman á 7. Íslandsmeistaramótinu í skrafli sem fer fram helgina. Góður skraflari þarf að vera snar í snúningum og hafa gott vald á íslenskri tungu að sögn skipuleikenda. Fjölmargir Íslendingar þekkja borðspilið skrafl og spila það reglulega, en spilið hefur notið sívaxandi vinsalda með tilkomu íslensk netskrafls. Þar hafa 20.000 stofnað aðgang og þúsundir Íslendinga skrafla daglega. Skraflfélag Íslands stendur fyrir Íslandsmeistaramótinu í skrafli. Þáttökumet var slegið í ár en 24 keppendur leika 10 umferðir af skrafli á 2 dögum. Sá skraflari sem hefur flesta sigra á bakinu að 10 umferðum loknum sigrar og verður krýndur Íslandsmeistari. Sá þarf að hafa gott vald á tungumálinu. Svo er kænska alveg góður kostur líka og að vera svolítið snangur að hugsa og svona, já, fljótur til. Þegar skröflurum ber ekki saman hvaða orð eru góð og gild má véfengja orð andstæðingsins. Mótstjóri flettir orðinu þá upp í bók og ef það ber ekki árangur hringt í dómara út í bæ sem leggur endanlegt mat á orðið. Þráttur er að því virtist afslappaða stemningu, vantaði ekki keppnisskap í skraflarana. Ég bara ekki séð annað eins og í dag. Það hringt í dómara á nokkra mínútna fresti, þeir biðröð eftir dómaranum og við erum bara, já, það bara líka við slagsmálum hérna. Hvernig gekk leikurinn? Við nafnar áttumst við og ég hafði við nauman sigur. Var eitthvað úrslita orð eða eitthvað slíkt? Nei, hann lagði nauð 2 orð sem ég viðfengdi af því að ég kvikindi og þau reyndist bæði ógild og þá fóruðu að borðinu og það skapaði mér nóg mikið forskot til að ég hefði hann að loka. Gísli og Gísli glímdu gíslatöku eins og þeir komust sjálfur að orði. Skraflarar þurfa þú ekki einungis að þekkja tungumáli vel, heldur einnig gott að vera afkastamikill og skapandi nýyrðasmiður, þó það ber ekki alltaf árangur sem erfiði. Alveg var reisula sem meint lýsingarorð, eins og förull. Hitt orðið snurfið,
sem gæti verið einhver sjómannamáli en það ekki til. Ég var að gera það, ég var búin að tala á þetta, þannig ég var að reyna eitthvað. Sígildar íslenskar dægurperlur verði í aðalhlutverki á tónleikum söngkonuna Ragnheiðar Gröndal með tríó Nordica í Hörpu á morgun. Tökumaður okkar Grímur Jón Sigurðsson kom við í Hannesarholti í miðborg Reykjavíkur í dag þar sem hópurinn var við æfingar. Á efniskrá tónleikana eru meðal annars lögin Sveitin milli sanda og Borg mín borg og lag Megasar spáðu í mig. En það einmitt sonur Megasar, Þórður Magnússon, sem útsetur. Þá spáum við í veðrið. Á morgun útlit fyrir austlæga átt yfirleitt 5-10 metrar en hvassara við suðurströndina. Skýjað með köflum en bjart viðri norðan til og dálitlar skúrir eða jél við austurströndina. Hiti 0-5 stig yfir daginn en vægt frost norð austanlands. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðurfréttir að loknum íþróttum. Og það var nóg að vera í íþróttum í dag eins og venjan Helgar Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér íþróttafréttirnar hér á eftir. Spennan var mikil í ólýsteldunum í handbolta í dag og reyðust úrslitin í blá lokin. Dramatíkin var mikil hjá toppliðunum Liverpool og Manchester City í enska boltanum. Úrslitin reyðust á heimsmeistaramótinu í rugby í Japan í dag. Og Íslendingar voru í eldlínunni víða heim. Þetta á fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Rúmlega 300 aðgerðum á Landspítalanum hefur verið frestað undanfarið ár vegna manneklu, skorts á legurými eða vegna bráða aðgerða sem gengu fyrir. Einn af hverjum fjórum starfsmönnum hjá vinnueftirlitinu upplifir einelti eða ofbeldi af hálfu stjórnenda. Sérfræðingar segja neyðarástand ríki á stofnuninni. Tveggja mánuða friður á Gazasvæðinu hefur verið rofin. Eldflauga árásir hafa gengið milli Ísraelsmanna og Palestínumanna og hætta á frekari átökum. Sprengjusveit Landhelgisgæslunar fargaði 150 kílóum af dínamíti í Njarðvík í gær. Aðgerðin eins og umfangsmesta sem sveitin hefur farið í. Kænska og ágætis íslensku kunnáttu einkennir góðan skraflara, segir skipuleggjandi Íslandsmeistaramótsins í skrafli sem haldið í sjöunda sinn helgina. Þessum fréttatími lokið, næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á rúf í